Þriðji orkupakkinn stenst að fullu stjórnarskrá Íslands sagði utanríkisráðherra á Alþingi þegar hann mælti fyrir honum síðdegis. Aðeins Miðflokkurinn og Flokkur fólksins leggjast gegn þriðja orkupakkanum. Formaður Kennarasambands Íslands segist að óskhyggju að lífskjarasamningurinn verði grundvöllur nýrrar þjóðarsáttar. Hann segir útlitið ekki bjart fyrir komandi kjaraviðræður kennara. Herflugvélar gerðu í dag loftárásir á eina nothæfa flugvöllu höfuðborgar Líbíu en bardagar hafa staðið borgina síðustu daga. Talið að þúsundir íbúa flýi nú átökin. Loft mældist gott allstaðar á höfuðborgarsvæðinu í dag, heilbrigðiseftirlitið og Strætó efndi til átaksins grár dagur til að sporna við svifryksmengun meðal annars með ókeypis strætóferðum. Síðan var borðað kökuna er dæmi setningu sem stórum hluta ungs fólks þykir eðlileg en fæstum þeim sem náð hafa þrítugsaldri. Þetta sýna niðurstöður rannsóknar á íslensku máli. Komið sæl. Tveir af átta flokkum á Alþingi, Miðflokkurinn og Flokkur fólksins, eru andvígir þriðja orkupakkanum og segja hann brjóta gegn stjórnarskrá og framselja vald. Aðrir flokkar vísa því á bug og kalla málflutning þeirra innistæðulausan hræðsluáróður. Utanríkisráðherra mælti fyrir tillögum þriðja orkupakkan á Alþingi nú síðdegis. Þriðji orkupakkinn á borði tveggja ráðherra, Guðlaugs Þórs Þórðarsonar utanríkisráðherra og Þórdísar Kolbrúnar R. Gylfadóttur iðnaðarráðherra. Guðlaugur Þór mælti síðdegis fyrir þingsályktunartillögu sinni sem staðfestinga ákvörðun sameiginlegu EES nefndarinnar. Afar ólík sjónarmið hafa komið fram í samfélagsumræðunni með og móti orkupakkanum. En forsætisráðherra hefur sagt að tryggt sé að ekki verði hægt að tengja Ísland við hinn evrópska orkumarkað nema með samþykki Alþingis og það sama gildi lagningu sæstrengs. Fullyrðingum valdaframsal hefur verið vísað á bug. Þótt svo virði sem meirihluti sé fyrir málinu á Alþingi eru skoðanir afar skiptar. Við erum á móti honum. Við teljum að þetta mál sé vanreifað. Við teljum að ríkisstjórnin gerði best í því að taka það tilbaka og vinna það betur. Áður en þeir komið með það hérna inn. Hluti af þessu máli brýtur í bága við stjórnarskrá Íslands. Og í því felst framsal á valdi. Við teljum að það eigi að innlega þetta. Ég geti staðið hérna í langan tíma og farið yfir þann hræðsluáróður, lygar, beinlínis falsfréttir sem að hafa heyrst þetta. En það er mikið átt að ríkisstjórnin sem ber upp málið stígi núna bara sterkt inn. Þingflokkur Pírata jákvæður gagnvart þriðja orkupakkanum. Það ekkert í honum sem er neinn ástæða til þess að hafa áhyggjur af. Fólk hefur verið að lýsa áhyggjum af stjórnskipulegum atriðum en þau náttúrulega falla bara undir EES-sáttmálinn eins og annað og var gengið frá því 1994. Viðreisn steður orkupakkan en varaformaðurinn hefur gagnrýnt málflutning andstæðingana. Ég held að í þessari umræðu hafi innistæðulausum hræðslu áróri verið leift að grassera allt of lengi og það kemur auðvitað daginn þegar að svo yfirlýsing sem að fylgir þá þessum þingpakka núna frá Evrópusambandinu er skoðuð að hún staðfestir auðvitað bara í einu og öllu þar sem að allan tíman hefur verið sagt það að hér sé engin hætt á ferðinni við innleiðinguna. Flokkur fólksins segir bara nei, við viljum vandari vinnubrögð og við höfum vilja hafa þennan fyrirvara örugan en ekki svona ráðvirkni eins og að vera bjóð okkur upp á hér í dag. Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir iðnaðarráðherra, þið fullyrðið að þriðji orkupakkinn standi stjórnarskrá og þessi ekki verið framselja vald. Hvernig getið þið verið svona örugg á þessu? Já, við höfum auðvitað tekið rosalega langan tíma í raun í að vinna þetta. Þetta er auðvitað verið til meðferðar inn í kerfinu í fjöldamörg ár. Frá því að við ætlum að leggja þetta fyrst fram á síðasta vor að þá höfum við lagst í ótrúlega mikla vinnu, djúpa vinnu, fengið fjölda marga sérfræðinga að borðinu og ég hugsa það sé ekki oft sem að svona máli hefur fengið þetta góða yfirferð og það einfaldlega þannig. Ég myndi aldrei leggja til að Íslendingar innleiti ykkur pakka frá Evrópusambandinu sem er hluta af EES-samningnum ef að ég teldi minnstu trú á því að við værum að missa á einhverju leiti yfir okkur auðlindum. Þessi þriðja orkupakki snýr ekkert að því. Og það sem umræðan helst þegar að þeir sem eru helstu andstæðingar þessa, það eru atriði sem snúa helst að samkeppnislöggjöfinni, ríkisstyrkjareglum, fjórfrelsinu
Og þetta er allt atriði sem að menn kvittu upp á árið 1994. En, já, en hvað segir til dæmis eins og það sem að Inga Sæland segir hérna rétt á hann í fréttinni, að hún efast bara að þessi fyrirvara haldi? Já, þetta eru þetta, já, ég meina, það eru takmörk fyrir því hversu oft maður getur endurtekið sig og eins og ég segi vanda til verka og hún nefnir hérna einhver hróðvirkni vinnubrögð. Ég segi það aftur, ég hugsa að það hef ekki oft verið lögjafn mikil vinna í innleðingu á jafn í rauninu veigarlitlu atriði. Eins og innlegg þriðja orkupakkans er. Og þú telur alveg öruggt að sæstrengur ekki lagður nefnum með samþykki Alþingis? Alveg klárt. Við höfum fullt forræði því hvort við leggjum sæstreng. Það allt önnur umræða hvort að það sé góð hugmynd eða ekki. Það hefur skoðið 25 ára lítið gest í því. Við erum meira segja til viðbótar við þetta að leggja til sérstakt frumvarp sem segir hinga verður ekki lagður sæstrengur nema með samþykki Alþingis. Og það til þess að taka vatnum vafa. Þeir sem að halda öðru fram eins og þarna að þetta stjórnarskrárbrot og verða framselja vald, að þeir eru á villigötum. Þeir eru á villigötum og það engin efnisleg rök, menn geta ekki, þrátt fyrir að menn hafa verið í umræðin undanfarin 50 ár. Mm-hmm. Þá ekki nóg að segja eitthvað án þess að hafa efnisleg rök fyrir máli sínu. Þórdís Kolbrún, takk kærlega fyrir að koma hingað til okkar í myndverið. Takk. Og það verður áfram rætt þetta mál í Kastljósi og eftir. Þangað mæta þeir Þorsteinn Sæmundsson, alþingismaður og Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkisráðherra. En við ætlum að snúa okkur að öðrum. Formaður Kennarasambands Íslands segir lífskjarasamningin standa á brauðfótum vegna skorts á trausti. Hann segir útlitið ekki gott fyrir komandi kjaraviðræður kennara. Ragnar Þór Pétursson, formaður Kennarasambands Íslands, gagnrýndi lífskjarasamningin á ársfundi sambandsins í dag. Hann segir að stórum spurningum í kjaramálum opinbera starfsmanna sé enn ósvarað. Ég held að sé óskikja að þessi samningar dugi sem grundvöllur einhverja nýra þjóðasáttar. Það þarf meira að koma til. Og þar munar langmest það að það eru gríðarlega stór mál á bakvið tjöldin. Almannatryggingamál, lífeyrismál, vinnumarkaðsmál sem hafa verið viðvarandi viðfangsefni stjórnvalda á vinnumarkaðanins árum saman sem sitja öll föst í raun og veru. Hann segir að málin sitji föst vegna þess að grundvallarforsenduna, traust, vanti í viðræðurnar. Eitt sem einkennir öll þessi mál bara grundvallar skortur og trausti í viðræðum aðila vinnumarkaðarins, í garð stjórnvalda og þar til við förum að vinna í því að mynda þetta traust sem þarf, þá verður engin í þjóðasátt. Og meðan að hún ekki til staðar, þá munu þessi samningar standa á brauðfótum. Ragnar segir að það þurfi að svara því hvort stjórnvöld muni efna þau heit að jafna launakjör á almenna markaðnum og hinum opinbera. Þessi lífskjarasamningur ef allt fer á versta veg og hlutin hafa náttúrulega haft tilhneigingu til þess á Íslandi, ef allt fer á versta veg, þá muni þetta vera bara svona tímabundið frávik frá höfrungarhlaupinu sem að hér hefur einkennt vinnumarkaðinn allt og lengi. Kennarasambandið býr sig nú undir komandi kjaraviðræður. Kjarasamningar framhaldsskólakennara losnuðu 31. mars en samningar leikskóla og grunnskólakennara losna í sumar. Ragnar segir sambandið bíða eftir útspili stjórnvalda. Ef við drögum lærdóm á reynslunni, þá útlitið ekkert sérstaklega bjart og þess vegna þurfum við einhverja nýja nálgun. Það fólk þurfi ekki að ganga til hverra kjarasamningalotu með það hugafar að ef ekki verið barist fyrir hver einustu krónu, að þá mun enginn gæta hagsmuna þeirra. Talið að 3000 íbúar Trípoli í Líbíu hafi flúið átöknar í borginni síðustu daga. Tugir hafa látið lífið í bardögum og óttast að landið sé á barmi borgarastyrjaldar. Harðir bardagar hafa staðið í nágrenni Trípoli frá því fyrir helgi og stöðugur straumur hermanna að borginni. Andstæð öfl hafa tekist á völd í landinu frá því Muammar Gaddafi var steypt af stóli 2011. Sveitir Khalifa Haftar sem var hersauðingi í stjórn Gaddafis stefna á því að ná borginni á sitt vald en þær hafa lagt undir sig stór landsvæði, rík af olíuauðlindum og beitt loftárásum á leiðsynni að höfuborginni. Loftárása gerði í dag á Mitiga flugvöllin í Trípoli sem var eini starfhæfi flugvöllurinn í borginni en þó mikið skemmdur eftir átök síðustu ára. Almennir borgarar sáust flýja flugvöllin sem var lokað en þar hefur her alþjóðlegra viðurkenndara stjórnvalda verið með bækistöð. Hvor fylkingin hefur hátt í 100.000 hermenn á sínum snærum og óttast að borgarastyrjöld kunni að brjótast út. The responsibility that lies on our shoulders on showing unity and responsibility in this moment in support to the UN efforts is extreme and it is in the interest of all Europeans. To avoid that this current military escalation develops even further and escalates to the level of a civil war. Það hefur verið ókeypis í strætó á höfuðborgarsvæðinu í dag og íbúar hvattir til að nota almenningssamgöngur til að minnka líkur á að svifryk fari yfir heilsuverndarmörk.
Átakið fékk heitið grár dagur og hefur verið í bígerð frá áramótum. Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur sendi í gær út tilkynningum að í dag og næstu daga mætti búast við miklu svifryki í borginni. Reykjavíkurborg ræsti út bíla í gærkvöld til að bleyta helstu götur borgarinnar til að binda rykið. Forsvarsmenn Strætós gáfu það út í gær að farþegar yrðu að nota Strætó appið til að komast ókeypis í vagnan í dag en engum var þó vísað frá. Nú, Sunna Valgerðardóttir, hún einmitt í Strætó núna í leið 11, ekki satt, Sunna? Já, rétt, við erum að rúnta hérna í miðbænum, búin að taka Seltjarnarnesið og Vesturbæinn. En það hár rétt sem þú segir, það íbúar voru, eða sagt, íbúar höfuðborgarsvæðisins voru hvattir til þess að ná sér í Strætó appið og það hafa 1500 manns, að minnstakosti samkvæmt forsvarsmönnum Strætó sem ég ræddi við núna rétt fyrir fréttir, ná sér í appið í dag. Og það alveg, það virðist, það er frekar rólegt í Strætó, það hálfgerður mánudagur í þessu. Og samkvæmt þeim sem ég hef rætt við, gjöra svo vel, samkvæmt þeim sem ég hef rætt við, þá eru ekki fleiri farþegar í dag heldur en alla jafna aðra mánudaga. Og líka samkvæmt sko bráðabirgatölum frá Reykjavíkuborg sem að telja umferðina fram og tilbaka, það eru komna bráðabirgatölum frá mæli á Miklubraut, sem að mældi frá miðnætti og til hádegis í dag og það var meiri umferð í dag heldur en síðasta mánudag og líka það síðasta mánudag. Þannig að það svona alveg spurning hverju þetta átak skilaði. Við erum að taka af stað og stoppa. Hjá mér hún Kristín Lóa Ólafsdóttir, heilbrigðisfulltrúi hjá Heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur. Hvernig hefur loftið verið í höfuðborginni í dag? Loftgæðin hafa bara verið alveg ágætt í dag, bara á höfuðborgarsvæðinu almennt. En það var spáð alveg miklu svifryki og því var spáð að það myndi fara langt yfir heilsuverndamörk, þannig að það gerist ekki. Það gerist ekki og menna, staðan er þá þannig að við erum alveg langt undir heilsuverndamörkum en þá á öllum stöðum. En það er áttúrulega ástæða fyrir þessu, það var svifryksbundið sem sagt í nótt. Allar helstu stoppbrautir í Reykjavík og þjóðvegir eins og Bústaðavegur og Suðurlandsbraut, Grensásvegur og síðan stoppbrautirnar og auk þess sem að það hefur líka rignt. Og hvernig verður þetta næstu dag? Næstu dag að við búumst við því að verði bara svipa veður núna á morgun og á afna miðvikudaginn, síðan á byrja rigna á fimmtudag, þannig að það verður kannski bara svona svipað ástand. Og hvað besta leiðin til þess að minnka svifryk? Besta leiðin svo að bara hvíla bílinn og taka strætó þessi fólki sem hérna inn í þessum vagni. Áttu þetta var að loka orðin hérna, nú erum við komin á Hverfisgötuna og skiptum aftur yfir til ykkar í Efstaleiti. Takk fyrir þetta Sunna Valgerðardóttir í leið 11 og við ætlum að segja ykkur frá meira sem svolítið þessu tengt. Við gjaldtaka vegna mengandi bíla hófst í miðborg Lundúna í morgun. Framvegistur við ökumenn bensín- og dísilbíla sem komnir eru til ára sinna að greiða jafnverið tæpra 2000 íslenskra króna fyrir aka um miðborgina. Borgar yfir völd segir þetta gert til að bregðast við síaukinni mengun í borginni og áhrifum hennar á heilsu íbúa. Búist við að ökumenn 40.000 bíla greiði gjaldið dag hvern en svæðina núna aðeins til nágrannis þinghússins í Westminster en verður stækka til muna haustið 2021. Hluti stundakennara við Háskóla Íslands hefur sóst eftir inngöngu í félag háskólakennara. Þeir sjá þriðjung allrar kennslu við skólan en hafa verið án allra réttinda í áraraðir. Stundakennarar við skólan tilheyra ekki stéttafélagi, hafa ekki samningsrétt, verkfallsrétt, veikindarétt, né annað. Laun þeirra eru ákveðin einhliða að vinnuveitanda og þau eru ekki há. Ég sem sagt til dæmis með meistaragráðu og fæ þá rúmlega 2300 á tímann. Védís kennir 10 eininga námskeið og fær 240 tíma borgaða fyrir misserið sem greiðsla fyrir 24 kennslustundir, alla yfirferð og undirbúning kennslu. Samtals þetta 552.000 krónur. Mér finnst svolítið mikið háskólinn nýta sér stundakennara. Því meður. Undanfarin ár hafa stundakennarar séð 30% allrar kennslu við háskólan. Þeir eru sunduleitur hópur, sumir eru sérfræðingar í störfum utan skólans, doktors- og meistaranemar sinna einnig stundakennslum og þeir sem eru útskrifaðir sem kenna jafnvel heilu námskeiðin. Doktorsnemar og nýdoktorar hafa sóst eftir inngöngu í félag háskólakennara. Og það er áhugi fyrir því, en til þess að við gerum það þá þurfum við að verða svokallir aðjunktar 2 sem er mest vinna 49%.
en fá miklu hærri laun. Við hafum rætt þetta með að okkur finnst ómögulegt að svona mikið er í stundakennslu og stjórn háskólans hefur tekið ágætlega í því og þau hafa sem sagt reynt að gera breytingar. Nú náttúrulega mikið umræði í gangi kjarasamninga og við höfum náttúrulega ekki verkfallsrétt eða samningsrétt og kannski það bara eitthvað sem við þurfum að fara að taka upp með okkur sjálfum að ganga lengra og óska eftir betri kjörum. Flokkar þjóðernissinna á Evrópuþinginu mynduðu bandalag í dag en helsta markmið þess að breyta Evrópusambandinu innanfrá. Þjóðernissinnar eru nú við völd í þremur Evrópuríkjum og búist við að þeir auki fylgi sig þegar kosið verður til Evrópuþingsins í lok maí. Ítalska fimmstjörnurhreyfingin, danski þjóðarflokkurinn, finnaflokkurinn og þýski þjóðernisflokkurinn AFD eru hryggjarstykkið í nýja bandalaginu en talið að minnst 10 flokkar taki þátt. Matteo Salvini sem leiðir fimmstjörnurhreyfinguna fer fyrir hópnum en hann hefur leitt ríkisstjórn Ítalíu frá því fyrra. Flokkurinn mælist vel í könnunum og fengi þriðjung atkvæða ef kosið yrði nú til ítalska þingsins. La notizia è che stiamo allargando la comunità, la famiglia. Stiamo lavorando per un nuovo sogno europeo. Oggi per molti cittadini e molti popoli l'Unione Europea rappresenta un incubo, non un sogno. Þjóðernissinnar eru einnig við völd í Ungverjalandi og Póllandi og því virðist ný valdablokk í mótun á Evrópuþinginu. Eitt af því sem hefur sameinað flokkana andstaða gegn Evrópusambandinu, en nú virðast áherslur verða að breytast og möguleiki á að hafa áhrif á stefnu ESB. Let's come together. Let's have a serious chat. Let's talk and focus on the thing that unites. And I believe that the things that unite us is first and foremost the defense of a European cooperation built on the national states, where the national states have the driver's seat and where we don't try one size fits all strategy on all political matters. Það sem allir flokkar þjóðernissinna á Evrópuþinginu eiga sameiginlegt að vilja draga úr fjölda innflytjenda í álfunni, en áherslur í öðrum málum oft mjög ólíkar og fylkingarnar tvær sem nú eru á þinginu eru báðar klofnar vegna þessa. Salvini segist ætla að sameina þessar ólíku raddir. Non facciamo le cose per perdere o per partecipare, il nostro obiettivo è vincere e cambiare le regole dell'Europa. Krakkarnir hlakka svo til að sjá næstu frétt. Er dæmi setningu sem málfræðilega rétt, en flestum þeim sem undir tvítugu þykir einkennileg. Viðamikil rannsókn á íslensku máli leiðir þetta í ljós. Sérstatt málfar unglinga byrja að þróast miðja 20. öldina þegar fólk streymdi til Reykjavíkur. Þá neykslaði það mjög eldra fólk að unglingarnir skeittu orðmynduna viðskiptinu ó við nafnorð og lýsingarorð og töluðu eitthvað væri sveitó eða púkó eða gaggó. Unglingamál einkennisgjarnan af svona óhefðbundnu orðalagi var oft svona mjög myndrænt og skapandi. Sigríður stýrir ásamt Eiríki Rögnvaldssyni við að mikilli rannsókn á áhrifum ensku í umhverfinu á íslenskt mál. Töluverða breytingar má merkja á málinu. Að beðast afsökunar fyrir apologize for, kannski maður heyrir í dag að fólk sem við tala um að gefa ræðu, gefa speech. Þá eru líka breytingar á málinu sem ekki er hægt að rekja til ensku. Spurt var hvort fólki þætti setningin strákarnir eru blankir, þeim vantar 5.000 krónur eðlileg. Rétt var að segja þá vantar en flestum undir 30 finnst setningin eðlileg. Einnig var spurt setninguna þeir hlakka svo til sem málfræðilega rétt. Aðeins þriðjungi þeirra sem eru undir tvítugu finnst þetta eðlilegt mál. Einnig voru könnuð viðbrögð við nýrri þolmynd með setningunni síðan var borðað kökuna. Þetta samræmist mál tilfinningu yngra fólks sem eldra fólki framandi. Ensk áhrif má merkja í setningunni hún hefur aldrei haft vandamál með þetta áður. Helmingi þeirra sem eru undir tvítugu þykir setningin eðlilegan fáum þeirra sem eru á 40 og 50 aldri. Þá virðist notkun eignafalls fara minnkandi hjá yngra fólki. Meiri hluta ungs fólks finnst setningin, fólk tafðist vegna hegðun hans vera eðlileg. Ég að liggja í sólbað út í garði setning sem yngra fólk er tamara notað en eldra. En eru þessar breytingar góðar eða slæmar? Það liggur í eðli tungumála að breytast. Öll lífandi tungumál breytast. Barna menningarhátíð var sett við menningarhúsin í Hamraborg í Kópavogi í morgun. Fjölbreytt dagskrá verður fyrir börn í leik- og grunnskólum Kópavogs alla vikuna og á laugardag verður dagskráin ætluð allri í fjölskyldunni.
Nemendur geta sótt fjölda smiðja og tónleika í tilefni á hátíðinni. Á verða verk sem börnin hafa unnið að í allan vetur til sýnis á bókasafni Kópavogs, náttúrufræðistofu og í gerðarsafni. Á morgun hefst svo barnamenningar hátíð í Reykjavík og stendur fram á sunnudag. Grunnskólabörn í Kópavogi skemmtu sér á sýningunni The Flutman Show í salnum þar sem skemmtikrafturinn Gabor Fóstein lék á allsoddi. Og þá að veðrið sem breytist lítið þessa dagana má reikna með björtu veðri sunnan og vestanlands á morgun en að suðausturlandi geti rignt lítillega á köflum. Mesti hitinn verður sennilega nærri 10 stigum en hættir við næturfrosti víða land. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og íþróttum kvöldsins ber þetta hæst hjá Einari Erni Jónssyni. Guðmundur Guðmundsson hlakkar til leikjana gegn Norður Makedóníu undankeppni EM 2020 í vikunni. Gaman að sjá hvernig við komum inn í þetta og ég fullur tilhlökkunar. Stjarnan og Valur eru komin í góða stöðu í undanúrslitum úrvalsdeildar kvenna í körfubolta og vantar einn sigur til að komast í úrslit. Og Reykjavíkur skákmótið var sett í Hörpu í dag og stendur næstu 8 daga. Gríðarsterkir skákmenn eru meðal keppenda. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Þriðji orkupakkinn stenst að fullu stjórnarskrá Íslands, sagði utanríkisráðherra á Alþingi þegar hann mælti fyrir honum síðdegis. Aðeins Miðflokkurinn og Flokkur fólksins leggjast gegn þriðja orkupakkanum. Formaður Kennarasambands Íslands segir það óskhyggju að lífskjarasamningurinn verði grundvöllur nýrrar þjóðarsáttar. Hann segir útlitið ekki bjart fyrir komandi kjaraviðræður kennara. Her flugvélar gerðu í dag loftárásir á eina nothæfa flugvél höfuðborgar Líbíu en bardagar hafa staðið borgina síðustu daga. Talið að þúsundir íbúa flýi nú átökin. Loft mældist gott allstaðar á höfuðborgarsvæðinu í dag. Heilbrigðiseftirlitið og Strætó efndu til átaksins grár dagur til að sporna við svifryksmengun meðal annars með ókeypis strætóferðum. Síðan var borðað kökuna er dæmi setningu sem stórum hluta ungs fólks þykir eðlileg en fæstum þeim sem náð hafa þrítugsaldri. Þetta sína niðurstöður rannsóknar á íslensku máli. Og þá þessum fréttatíma að ljúka. Það eru fréttir næst hjá okkur í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við sjáumst síðar í kvöld. Verðið sæl. Á rúf í kvöld. Joanna Lumley í Japan, heimildaþáttaröð í þremur hlutum. Leikonan ferðast yfir Japan frá norðri til suðurs og kynnist menningunni og fólkinu sem býr þar. Gíslatakan er dönsk spennuþáttaröð